Praise be to God. प्रभु की तारीफ हो। Shall we turn to Isaiah chapter 62, verse 6? और हम यशाया उसका 62वां अध्याय निकालेंगे और उसकी 6ठी आयत से पढ़ेंगे। On your walls, O Jerusalem, I have appointed watchmen all day and all night. They will never keep silent. You who remind the Lord, take no rest for yourselves. 6ठी आयत जहाँ पर लिखा है, हे यरूशलेम, मैंने तेरी शहर पनाह पर पहरुए बिठाए हैं, वे दिन रात कभी चुप न रहेंगे। हे यहोवा को स्मरण करने वालों, चुप न रहो। Shall we pray? Blessed God, our Father, we thank you for this time, Lord. You are such a wonderful God, Father. Lord, you are here to perfect the glorious Zion, O God. And Lord, thank you for your blessed words, O God, may speak to us. Help us, Lord, to understand our role and help us to rise up to your calling, O God, Jesus. Yes, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you. This year, Father, we want to experience you, God, Jesus. We want to enter into responsible roles and duties, O God, Jesus. Therefore, O God, you may fashion us in the light of your word, O God. Thank you, Master. In Jesus' precious name we ask. Amen. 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 Okay, so we have a beautiful verse here. और एक बड़ी खूबसूरत आयत यहाँ है। What we read was, on your walls, O Jerusalem. और जो हमने पढ़ा लिखा है, हे यरूशलेम, तेरी शहर पनाह पर। Jerusalem is the picture of the church, यरूशलेम कलीसिया की तस्वीर है and the walls of Jerusalem, it shows the separation it has from the outside world. और जो यरूशलेम की शहर बना है, वो दिखाती है बंटवारे को जो यरूशलेम की बाहर की दुनिया के साथ है। It says, on your walls, O Jerusalem, I have appointed watchmen. और लिखा है, हे यरूशलेम, मैंने तेरी शहर पनाह पर पहरुए बिठाए हैं। The watchmen are responsible people. और जो पहरुए होते हैं वो जिम्मेदार लोग होते हैं। The purpose of a watchman is to be alert when others are not alert. और पहरुओं का काम होता है कि वो चौकन्ने रहे जब बाकी चौकन्ने नहीं हैं। You know, the very term watchman shows that they need to watch undesirable people from coming into a particular place. और पहरुओं का काम होता है कि अनावश्यक लोगों को अंदर आने से रोकना। So this is, the watchman on the walls of Jerusalem. और ये जो यरूशलेम की शहर बना है और जो पहरुए हैं, Who can be a watchman? और एक पहरुआ कौन हो सकता है? Anyone who is within the city can be a watchman. कोई भी जन जो उस शहर में रहता है वो पहरुआ है। But here we read that I have appointed watchmen. लेकिन यहाँ पर लिखा है कि मैंने शहर पनाह पर पहरुए बिठाए हैं। That means they are appointed people. इसका मतलब है कि वो चुने हुए लोग हैं। So there are responsible people. और वो जिम्मेदार लोग हैं। And I believe it's the condition of the heart. और मैं ऐसा विश्वास करता हूँ कि ये हृदय की स्थिति है। When we have that heart, the Lord can appoint us as a watchman. जब हम में वो जिम्मेदारी का हृदय है तो परमेश्वर हमें पहरुआ बनाकर नियुक्त करता है। And there is a peculiar characteristic we see among this watchman. और एक खास विशेषता को हम इस पहरुए में देखते हैं। It says all day and all night they will never keep silent. और लिखा है वे दिन रात कभी चुप न रहेंगे। So these watchmen are something special.
और इसलिए ये जो पहरुए हैं ये कुछ खास हैं। Normally, what the watchmen do is that they just send, alert. They don't talk. और देखिए होता क्या है कि पहरुए जो है वो बात नहीं करते, वो सिर्फ चौकन्ने होकर बैठे रहते हैं। But these watchmen are very different. लेकिन ये जो पहरुए हैं ये बहुत अलग हैं। All day and all night, they will never keep silent. और लिखा है वे दिन रात कभी चुप न रहेंगे। So, what does it mean? इसका अर्थ क्या है? I believe these are men and women of prayer. और मैं मानता हूँ कि ये प्रार्थना करने वाले महिला और पुरुष हैं। I don't think one man can continually be awake all day and all night. और क्योंकि एक ही व्यक्ति पूरा दिन और पूरी रात नहीं जाग सकता, That's why we have the term watchmen. और इसीलिए हमें यहाँ पर देखने को मिलता है ये शब्द पहरुए। We see a corporate function. We see a group that is working as watchmen. और हम यहाँ पर सब लोगों का सहयोग, एक समूह देखते हैं जो पहरुए की तरह काम करते हैं। So these watchmen, they are an intelligent team. और ये जो पहरुए हैं ये बुद्धिमान लोग हैं। And they work as a team in such a manner that they work round the clock. That's why the term all day and all night, somebody is alert so that intruders cannot come in. और देखिए ये पहरुए एक टीम बनाकर काम करते हैं, इसीलिए लिखा है दिन और रात, ताकि कोई भी घुसपैठ ना कर सके। That's why I was really I was seeking this particular aspect. So how is that all day and all night? Because they are a team. क्योंकि मैं जब ढूंढ रहा था कि कैसे ये पूरा दिन और पूरी रात कर सकते हैं, तो मैंने पाया कि ये पूरी टीम है। So what we need to do is, I sought the Lord. In fact, I also have a personal burden in my heart in this hour. और मैंने इस बारे में परमेश्वर से खोजा, और यहाँ तक कि मेरे अपने हृदय में भी ये व्यक्तिगत बोझ था। I was just wondering, can we be a team of watchmen? और मैं सोच रहा था क्या हम वो पहरुओं की एक टीम बन सकते हैं? How many of us can be teamed up into a nice corporate watchman? और हम में से कितने लोग उन पहरुओं की टीम का हिस्सा बनना चाहेंगे? And all day and all night, they will never keep silent. और पूरा दिन और पूरी रात वे कभी चुप न रहेंगे। So there is a purpose. Why are they not silent? और देखिए एक उद्देश्य है कि वे चुप क्यों नहीं हैं। I believe they are either praising God or they are either praying to God. और मैं ऐसा मानता हूँ कि या तो वो परमेश्वर की स्तुति कर रहे हैं या वो परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। And we have that the latter part of that verse 6, you, that is the watchman, you who remind the Lord, take no rest for yourselves. और देखिए अगले ही आयत में हम पढ़ते हैं, लिखा है कि हे यहोवा को स्मरण करने वालों, चुप न रहो। No, you who remind the Lord. Now, what do they remind the Lord? और देखिए वे परमेश्वर को क्या याद दिलाते हैं? Does the Lord need a reminder? क्या परमेश्वर को याद दिलाना जरूरी है? No, I don't think. The Lord is omniscient. He is all wise. He knows everything. He doesn't actually require our reminder. और देखिए मुझे नहीं लगता कि हमें उसे याद करवाने की जरूरत है, क्योंकि वो बुद्धिमान है, उसे याद कराने की आवश्यकता नहीं है। The word of God says, the Lord knows what are our needs. और देखिए परमेश्वर का वचन कहता है कि वो जानता है कि हमारी जरूरतें क्या हैं। So don't panic. The word of God says, the Lord knows your needs even before you ask. और इसलिए घबराए नहीं, क्योंकि वचन कहता है इससे पहले आप मांगे, परमेश्वर हमारी जरूरतों को जानता है। So some people think that, okay, the Lord knows, though I won't ask. और कई लोग सोचते हैं क्योंकि परमेश्वर जानता है इसलिए मैं मांगूंगा ही नहीं। That would be a folly. The Lord says, ask, it shall be given you. और देखिए ये मूर्खता होगी, क्योंकि परमेश्वर कहता है मांग तो तुझे दिया जाएगा। No, it's not that the Lord doesn't know, but the Lord delights
when his children ask, that shows a relationship. और ऐसा नहीं कि परमेश्वर जानता नहीं, लेकिन जब उसकी संतान उसे मांगती है तो परमेश्वर इसमें आनंदित होता है, क्योंकि ये उनका आपसी संबंध बताता है. When parents and children have a loving relationship, the children have the confidence, they ask, and the parents love to give them things. और देखिए, जब संतान का और माता पिता का अच्छा संबंध होता है तो बच्चों को ये विश्वास होता है कि जो वो माता पिता से मांगेगा उसे मिलेगा और उसे देने में वो खुश होंगे. But some children later become so arrogant, so proud, that they don't ask the parents anything. लेकिन क्या होता है कि कई बार बच्चे इतने घमंडी हो जाते हैं कि वो माता पिता से नहीं मांगते. The parents are still loving, माता पिता तब भी प्रेम करते हैं, but since they don't ask, they don't get whatever they need. और क्योंकि वे मांगते नहीं, इसलिए उन्हें मिलता नहीं जिस चीज की उन्हें जरूरत है. So that's why I said, there is a need for us, so when we come back to this particular verse, you who remind the Lord, I believe the Lord loves to see responsible men and women who rise up with the burden that is in his very heart. और देखिए, जब यहाँ पर लिखा है कि हे यहोवा को स्मरण कराने वालों चुप ना रहो, इसका मतलब है कि परमेश्वर चाहता है कि उसकी संतान उससे मांगे, क्योंकि इस चीज में वो आनंदित होता है. Usually we cry out, I want this, I want that. Most of our fleshly desires we pour out before God. और आमतौर पर तो हम परमेश्वर के सम्मुख अपनी सारी शारीरिक जरूरतों को रखते हैं, हमें ये चाहिए और वो चाहिए. But these watchmen, they are different. लेकिन ये जो पहरुए हैं ये अलग हैं. They are endued with the burden that is in the heart of the Lord. और ये उस बोझ से भरे हुए हैं जो प्रभु के हृदय में है. And that's why, you who remind the Lord, take no rest for yourselves. और इसीलिए कहता है कि यहोवा को स्मरण कराने वालों चुप न रहो. How much of the burden of God is in our heart? और हमारे हृदय में परमेश्वर का कितना बोझ है, We need to evaluate. ये हमें जांचना है. No, I'm not judging anybody. मैं किसी का न्याय नहीं कर रहा I'm हूँ, just encouraging you. मैं सिर्फ आपको प्रोत्साहन दे रहा हूँ. We never judge one another. I need to judge myself. But I would like to encourage you. और हम कभी भी एक दूसरे का न्याय नहीं करते, मुझे अपना न्याय करने की जरूरत है, लेकिन मैं आपको प्रोत्साहन दे रहा हूँ. And so I want to ask, how much of the Lord's burden is in our heart? लेकिन हमें ये जांचना है कि प्रभु का कितना बोझ हमारे हृदय में है. Sometimes we may not have sufficient burden of the Lord in our hearts. कई बार हमारे हृदय में परमेश्वर का वो बोझ जिसकी जरूरत होती है वो नहीं होता. Despite being a sincere child of God, still, we may not have enough burden of the Lord. और परमेश्वर के गंभीर संतान होते हुए भी हमारे हृदय में वो बोझ नहीं होता. Because nobody exhorted you in those lines. क्योंकि कभी किसी ने आपको इन मामलों में चेतावनी नहीं दी. But as I told you, 2021, it's a year, it's a unique year. लेकिन जैसा मैंने आपको कहा कि ये 2021 ये सचमुच में बड़ा खास साल है. This decade, this is going to decide, our destiny, our fortune in terms of the Lord. और ये जो वर्ष है ये प्रभु में हमारी मंजिल और हमारे भाग्य को निर्धारित करेगा. This decade will decide the billions of decisions that we make, in our heart and in our mind, that is going to decide our future glory in the Lord. और देखिए, हर एक वो सोच जो हमारे हृदय हमारे मन में है परमेश्वर के राज्य को लेकर, वो ये वर्ष इस चीज को तय करेगा कि वो परमेश्वर के राज्य में कैसी है. I want to encourage all of us that, we need to be filled with the burden of the Lord. और मैं आप सबको प्रोत्साहित करना चाहता हूँ कि हम सबको परमेश्वर के बोझ से भरे होना है. There should be such a harmony. What is in the heart of the Lord and what is in our heart, it's so much in harmony.
और जो हमारे हृदय में है और जो परमेश्वर के हृदय में है वो एक दूसरे से बहुत मिलता हो. We can see, there's a verse in the Bible in the book of Psalms that the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable to you. और देखिए हम इस प्रकार से भजन संहिता में पढ़ते हैं कि मेरे मुंह का अंगीकार और मेरे हृदय का मनन तेरे सम्मुख ग्रहण योग्य हो. That means, the burden of the Lord's heart, when that becomes our burden, there is harmony. इसका मतलब है कि जब परमेश्वर के हृदय का बोझ हमारे हृदय का बोझ बन जाता है तो दोनों में तालमेल होता है. And it says, you who remind the Lord, take no rest for yourselves. और आगे लिखा है कि हे यहोवा को स्मरण करवाने वालों चुप न रहो. That means never ever settle down till the Lord's burden is fulfilled on this earth. इसका अर्थ है कि जब तक प्रभु का बोझ इस पृथ्वी पर पूरा ना हो जाए तब तक चुप न बैठो. Now, the central theme of this chapter 62 is the glory of Zion. और देखिए इस जो 62वां अध्याय है इसका जो केंद्रीय विषय है वो है सिय्योन की महिमा. And what we saw, that means what we saw, the watchmen all day and all night. It's a teamwork, and they are reminding the Lord of Lord something. और हमने क्या देखा कि ये शहरपनाह पर बैठाए हुए पहरुओं का काम है और वो दिन रात कभी चुप नहीं बैठते और वे प्रभु को स्मरण करवाते रहते हैं. That means these men and women, they are one team with the Lord. इसका मतलब है कि ये महिलाएं और ये पुरुष प्रभु के साथ उसकी टीम का हिस्सा हैं. There is a ministry in the last hour that the saints and the Lord doing it together. और इस अंत के समय में एक ऐसी सेवकाई है जो संत और प्रभु दोनों मिलकर करेंगे. I told you these watchmen on the walls of Jerusalem. और मैंने आपसे कहा कि ये पहरुए जो यरूशलेम की शहरपनाह पर बैठाए हुए हैं. They are so shrewd, they are so alert that they won't allow the enemy to come in. और वो इतने जागे हुए हैं कि वो कभी भी दुश्मन को अंदर आने नहीं देंगे. Because all day and all night they are alert. क्योंकि वे दिन रात चौकस रहते हैं. And they are, one with the Lord in the burden. और वो इस बोझ में प्रभु के साथ एक है. And it says, verse 7, and give him, that is the Lord, H is capital, and give him no rest until he is again the Lord, okay, establishes and makes Jerusalem a praise in the earth. और 7वीं आयत लिखा है और जब तक वह यरूशलेम को स्थिर करके उसकी प्रशंसा पृथ्वी पर ना फैला दे तब तक उसे भी चैन न लेने दो. No, this is an amazing ministry that the saints will do in the last days. और ये ऐसी अद्भुत सेवकाई है जो संत अंतिम दिनों में करेंगे. No, give the Lord no rest. और कहता है कि तब तक उसे चैन न लेने दे. Yesterday we had seen two verses. One was Hebrews 7 and the other was in Romans 8, 34. And so both the places we know that Jesus Christ is doing a ministry of intercession for us. और कल हमने इब्रानियों 8 और रोमियो 8 और इब्रानियों में पढ़ा कि हमने देखा कि यीशु मसीह वहां पे विनती की सेवकाई करते हैं. And what is that? What is the theme of his intercession? और उनके विनती और निवेदन का जो विषय है वो क्या है? The theme of his intercession is our salvation. और उनके निवेदन का विषय है हमारा उद्धार. And there is one more higher purpose in this. और इसमें एक और उच्च उद्देश्य है. The Lord wants to see that there is a section of those people mature like him. और उनमें एक और ऐसा विभाग है वो सियाने लोग जो उसके समान हैं. Who are like the mature sons.
और वो जो सयाने पुत्र के समान है. These mature sons are, same, they have the same vision as that of the Lord Jesus Christ. और इन सयाने पुत्रों का जो दर्शन है वो बिल्कुल वैसा है जैसे प्रभु का. Enemy cannot come and upset their faith. और दुश्मन आकर के उनके विश्वास को निराश नहीं कर सकता. They can't be tossed up and down by any wind of doctrine. और उपदेश की किसी भी झोंके से वो ऊपर नीचे हिलाए नहीं जा सकते. They are so firm and they are founded on the Lord Jesus Christ. और वो इतने दृढ़ है कि वो प्रभु यीशु मसीह में उनकी नींव मजबूत है. No, these sons of God, they have been filled with all the fullness of God in Christ Jesus. और प्रभु के ये पुत्र मसीह यीशु में उसकी पूर्णता से भरे हुए हैं. As we read in Hebrews 12, these are the spirits of the just men made perfect. और जैसे कि हम इब्रानियों में पढ़ते हैं कि ये सिद्ध संतों की आत्माएं हैं. So we need to be careful. इसलिए हम सावधान रहें. There is a high calling in your life and my life. आपके और मेरे जीवन में एक महान बुलाहट है. There are many churches. देखिए बहुत सारी कलीसियाएं हैं. But can we be different? परंतु क्या हम अलग बन सकते हैं? You must have seen that, see, we are not going after money. और आपने देखा होगा कि हम पैसों के पीछे नहीं भागते. We are not going after the things of this world. हम इस दुनिया की चीजों के पीछे नहीं भागते. And we are also not going after name or fame. और ना हम नाम और शोहरत के पीछे भागते हैं. But we want to go after the Lord. लेकिन हम प्रभु के पीछे चलना चाहते हैं. We know that who do we need in this hour? हम जानते हैं कि इस समय में हमें किसकी जरूरत है. We need the Lord. हमें प्रभु की जरूरत है. And there's a beautiful verse I want to give you. The very beginning, the 62nd chapter, first verse. और इसी अध्याय की जो पहली आयत है वो मैं आपको देना चाहता हूँ. That's why I told you the key of this verse is here, of this chapter is here. For Zion's sake, I will not keep silent, and for Jerusalem's sake, I will not keep quiet. जैसा कि मैंने आपको कहा कि इस अध्याय का जो मुख्य विषय है वो यही है. लिखा है सियोन के निमित्त मैं चुप न रहूंगा और यरूशलेम के निमित्त मैं चैन न लूंगा. And until her righteousness goes forth like brightness, and her salvation like a torch that is burning. और आगे लिखा है जब तक कि उसकी धार्मिकता प्रकाश के समान और उसका उद्धार जलती हुई मशाल के समान दिखाई न दे. And verse 2 says, and the nations will see your righteousness. दूसरी आयत लिखा है तब जाति जाति के लोग तेरा धर्म देखेंगे. And all kings your glory. और सब राजा तेरी महिमा देखेंगे. And you will be called by a new name which the mouth of the Lord will designate. और तेरा एक नया नाम रखा जाएगा जो यहोवा के मुख से निकलेगा. Now, when the Lord spoke to the church Pergamum, the overcomers in Pergamum, as well as in Philadelphia, the Lord promised to grant them a new name. और जब प्रभु ने पेरगमन और फिलडेल्फिया की कलीसिया से कहा तो उन्होंने परमेश्वर ने उनसे कहा उन्हें नया जो जयवंत होंगे उन्हें एक नया नाम प्रभु देगा. So we see here the central theme of this chapter is Zion. और हम यहाँ पर देखते हैं कि इस पूरे अध्याय का जो मुख्य विषय है वो सियोन है. See, I want to help you understand what is the difference between Jerusalem and Zion. और क्या अंतर है यरूशलेम और सियोन के बीच. And if Jerusalem is a city, यदि यरूशलेम एक शहर है, no, Zion is a projection on that mount. और जो सियोन है वो उस पर्वत के ऊपर दिखाई हुई चीज है. Because Jerusalem is like a raised ground. क्योंकि यरूशलेम जो है वो एक उभरी हुई जमीन है. And Zion is, is like a mound over there. और सियोन जो है वो उसके ऊपर का पर्वत So है. if Jerusalem is the picture of the church,
यदि यरूशलेम कलीसिया की तस्वीर है, Zion stands for the company of overcomers. तो सिय्योन जो है वो जयवंत होने वालों का समूह है। You know, though many have been called, और भले ही बहुत सारे बुलाए गए हैं, we need to know that only a few have been chosen. लेकिन हमें जानने की जरूरत है And yeah, कुछ कम है जो चुने गए हैं। you know, I want to talk about the overcomers and those hundredfold category. और अब मैं जयवंत होने वाले और वो जो 100% वाली श्रेणी में आते हैं उनके बारे में बात करना चाहता हूँ। Jesus clearly told in the parable of the sower, you know, there will be 30-fold, there will be 60-fold, and there will be 100-fold. और वो बीज बोने वाले के दृष्टांत में यीशु मसीह ने साफ तौर पर कहा 30 गुना फल लाने वाले, 60 गुना फल लाने वाले और 100 गुना फल लाने वाले। So those 100-fold, they are going to be less in number. और इसलिए ये जो 100 गुना फल लाने वाले हैं ये गिनती में कम होंगे। They are really going to be less. और वो सच में बहुत कम होंगे। So we need to be part of that 100-fold category. इसीलिए हमें उस 100 गुना वाले फल का हिस्सा होना है। I believe, you know, if you look at that, the tabernacle, you know, they've got outer court, holy place, and most holy place. यदि आप तंबू की बात करें तो उसमें एक बाहरी आंगन है, फिर पवित्र स्थान है और फिर अति पवित्र स्थान है। Zion comes in the category of the most holy place. जो सियोन है वो अति पवित्र स्थान वाली श्रेणी में आता है। Those who really live in the presence of God. वो जो सचमुच में परमेश्वर की उपस्थिति में जीते हैं। And their light is the divine light that comes from God. और उनकी जो रोशनी है वो बिल्कुल परमेश्वर से मिलती है, वो ईश्वरीय रोशनी है। So there is going to be a higher ground for the saints in the last days. और इसीलिए अंतिम दिनों के जो संत हैं उनके लिए एक बहुत ऊंची जगह है। So there is going to be a time that God will work for our glory. और ऐसा समय होने जा रहा है जब प्रभु हमारी महिमा के लिए काम करेगा। And God is going to raise a mature sonship in this hour. और परमेश्वर इस समय में ले पालक की संतानों को सिद्ध करेगा। Who would work in tandem with the very burden that is in the heart of the Lord Jesus Christ. और वो लोग प्रभु यीशु मसीह के हृदय के बोझ के साथ मिलकर काम करेंगे। Let's turn to Isaiah 52. यशाया उसका 52 अध्याय निकालेंगे। Verse 7. 52 अध्याय उसकी 7वीं आयत हम पढ़ेंगे। He will read, "How lovely on the mountains are the feet of him who brings good news, who announces peace and brings good news of happiness, who announces salvation and says to Zion, your God reigns." 7वीं आयत में लिखा है, पहाड़ों पर उसके पाँव क्या ही सुहावने हैं, जो शुभ समाचार लाता है, जो शांति की बातें सुनाता है और कल्याण का शुभ समाचार और उद्धार का संदेश देता है, जो सियोन से कहता है, तेरा परमेश्वर राज्य करता है। This is the proclamation of the gospel of the kingdom of God. और देखिए परमेश्वर के राज्य के सुसमाचार की ये घोषणा है। We begin to declare, you know, the gospel of the kingdom. और हम परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार का ऐलान करते हैं। You know, the gospel of the kingdom is different from the gospel of the grace of God. और देखिए परमेश्वर के अनुग्रह के सुसमाचार से परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार अलग है। You know, the gospel of the grace we know. और हम जानते हैं कि अनुग्रह का सुसमाचार क्या है। No, that is come to Jesus Christ and no, he will give you eternal life. और वो है आप यीशु मसीह के पास आए और वो आपको सनातन जीवन देगा। And if you turn to the Revelation chapter 14. यदि आप प्रकाशित वाक्य उसका 14वां अध्याय निकालें। You know, the central theme of this chapter 14 of Revelation is the Lamb, that is Jesus Christ, standing on Mount Zion with 144,000.
और देखिए जो इस अध्याय का मुख्य विषय है वो है मेमना जो अपने सेना के साथ खड़ा है और वो 1,44,000 लोग I believe there is a special joy in the heart of God when He talks about Zion. और मेरा मानना है कि परमेश्वर के हृदय में एक खास आनंद है जब वो सिय्योन की बात करता है Have you realized that there is a heartthrob when we hear about Zion? You know, we can feel the heartthrob of the Lord Jesus Christ. और देखिए क्या आपने कभी महसूस किया है जब हम सिय्योन की बात करते हैं तो यहाँ पर हम परमेश्वर के हृदय की धड़कन को महसूस कर सकते हैं Uh, that is, through Zion, that those overcomers, they are really going to display the many-sided, complex wisdom of God to the principalities and powers. और इस सिय्योन के द्वारा ही परमेश्वर के जो संत हैं वो अंधकार के हाकिमों के बहुत सारे रहस्य और उनकी बुद्धि की बातों को प्रकट कर सकते हैं Yes. So in this chapter of Revelation 14, verse 6, we read, "And I saw another angel flying in the mid-heaven, having an eternal gospel to preach to those who live on the earth, to every nation and tribe and tongue and people." और इस अध्याय की 6ठी आयत हम पढ़े जहाँ लिखा है फिर मैंने एक और स्वर्गदूत को आकाश के बीच में उड़ते हुए देखा जिसके पास पृथ्वी पर के रहने वालों की हर एक जाति और कुल और भाषा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सुसमाचार था This is the eternal gospel. I believe it is a gospel of the kingdom. और ये सनातन का सुसमाचार है और मैं मानता हूँ कि ये परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार है Verse 7 explains that, "And he said with a loud voice, Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come, and worship him who made the heaven and the earth and sea and springs of water." 7वीं आयत लिखा है उसने बड़े शब्द से कहा परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो क्योंकि उसके न्याय करने का समय आ पहुंचा है और उसका भजन करो जिसने स्वर्ग और पृथ्वी और समुद्र और जल के सोते बनाए Have you seen? This is the gospel of the kingdom. क्या आपने महसूस किया ये परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार है It's not a request. और ये विनती नहीं है We have no indication that, like everybody is going to receive this gospel. और देखिए हमें कोई इशारा नहीं मिलता कि हर कोई इस सुसमाचार को प्राप्त करेगा This gospel is not preached so that everyone may believe. और ये सुसमाचार इसलिए नहीं दिया जाता ताकि हर कोई विश्वास करे And Jesus said in Matthew 24, the gospel of the kingdom will be preached as a witness against all the nations. और मत्ती उसके 24 अध्याय जहाँ पर यीशु मसीह ने कहा और जब परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सब जातियों पर गवाह ठहरेगा This gospel is, it says, fear God and worship him. और देखिए ये सुसमाचार कहता है परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो Otherwise you perish. वरना तुम नाश हो जाओगे This gospel, the gospel of the kingdom says you do or die. देखिए परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार तो कहता है या करो या मरो It leaves the people with no other option. ये लोगों को कोई और विकल्प नहीं देता That's why I said, this is not the gospel of the grace of God. इसलिए मैंने कहा ये परमेश्वर के अनुग्रह का सुसमाचार नहीं है So we need to be very careful. इसलिए हम सावधान रहें So whenever we hear about this, we need to wait. Okay, again, come back to Isaiah 52. हम यशाया उसके 52 अध्याय पर वापस Yeah. So verse 7 we read, that is, and to say to Zion, your God reigns. और हमने उसकी साथ लिया है जहाँ पर पढ़ा था कि और That towards the end of it, latter part of it, verse 7. जो सियोन से कहता है तेरा परमेश्वर राज्य करता है Yes, that means when the Lord reigns, that means the kingdom is operational there. और देखिए जब परमेश्वर राज्य करता है इसका मतलब है कि परमेश्वर का राज्य वहां आ चुका And verse 8 we read, listen, your watchmen lift up their voices. They shout joyfully together, for they will see with their own eyes when the Lord restores Zion. 8वीं आयत लिखा है सुन तेरे पहरुए पुकार रहे हैं वे एक साथ जय जयकार कर रहे हैं क्योंकि
वे साक्षात देख रहे हैं कि यहोवा सिय्योन को लौट रहा है। That means, what is the purpose of these watchmen? इसका मतलब है कि इन पहरुओं का उद्देश्य क्या है? You know, the purpose of these watchmen is the restoration of Zion. और इसका अर्थ है कि इन पहरुओं का जो उद्देश्य है वो है सिय्योन को वापस लाना। No, the entire plan and purpose of God has been centered around the restoration of Zion in this hour. और इस समय में परमेश्वर की जो भी योजना है वो इसी बात पर टिकी है कि सिय्योन को लौटा कर लाना। Once the Zion is restored, और एक बार जब सिय्योन पुनर्स्थापित होगा enemy is done. तो दुश्मन का काम हो चुका। You know, the Zion is definitely going to give a devastating blow to the kingdom of darkness. और देखिए ये जो सिय्योन है ये अंधकार के राज्य को उड़ा के रख देगा। Now, this Zion, you know, the company of Zion, these mature sons, they are going to deal a devastating blow to the kingdom of darkness. और सिय्योन की ये जो सेना होगी ये अंधकार के राज्य को उड़ा कर रख देगी। Do you want to be a part of this? क्या आप इसका हिस्सा होना चाहते I हैं? want to be a part of this. मैं इसका हिस्सा होना चाहता हूँ। It's so important. ये बहुत जरूरी है। And it's really important that you know, once that the Lord says, no, verse, just read two more verses. Break forth, shout joyfully together, you waste places of Jerusalem, for the Lord has comforted his people, he has redeemed Jerusalem. 9वीं आयत लिखा है, हे यरूशलेम के खंडरों, एक संग उमंग में आकर जय जयकार करो, क्योंकि यहोवा ने अपनी प्रजा को शांति दी है, उसने यरूशलेम को छुड़ा लिया है। You know, once the Lord restores Zion, then the redemption of Jerusalem will happen very soon. और एक बार जब परमेश्वर सिय्योन को पुनर्स्थापित करेगा, फिर यरूशलेम का छुटकारा होगा। And last verse, verse 10, the Lord has bared his holy arm in the sight of all the nations, that all the ends of the earth may see the salvation of our God. 10वीं आयत लिखा है, यहोवा ने सारी जातियों के सामने अपनी पवित्र भुजा प्रकट की है, और पृथ्वी के दूर दूर देशों के सब लोग हमारे परमेश्वर का किया हुआ उद्धार निश्चय देख लेंगे। You know, you might have heard from my mouth that, you know, like there's a great revival is going to hit, great revival, worldwide, global revival is going to hit this earth. और आपने मेरे मुंह से ये बहुत बार सुना होगा कि एक बहुत बड़ी बेदारी इस पृथ्वी के ऊपर होगी और वैश्विक तौर पर होगी। I believe, you know, this such a massive scale revival it will, you know, there will be some, what precedes that revival will be the maturing of the sons of God. और देखिए इस बेदारी के बाद क्या होगा कि परमेश्वर के उन बालकों का सयाना होना होगा। No, before the revival happens, there will be a maturing of the saints. बेदारी से पहले परमेश्वर के बालकों का सयाना होना होगा। Yes, let's turn to the book of Ephesians chapter 6. इफिसियों की पत्री उसका 6वां अध्याय निकालेंगे। Verse 10. इफिसियों की पत्री 6वां अध्याय उसकी 10वीं आयत। You know, this 10 onwards, this is not to hear, this is to do. और देखिए ये सुनने के लिए नहीं, ये करने के लिए है। You know, absolutely, you know, you need to get into your shoes and start living these verses. और आपको बिल्कुल अपने जूते पहनकर इन आयतों को जीना शुरू करना है। Verse 10 says, finally be strong in the Lord and in the strength of his might. 10वीं आयत लिखा है, इसलिए प्रभु में और उसकी शक्ति के प्रभाव में बलवंत बनो। Are you strong? क्या आप बलवंत हैं? Or do you feel you're weak? या आप महसूस करते हैं If you are weak, यदि आप कमजोर हैं, you need to come to the Lord तो आपको प्रभु के पास आने की and जरूरत put है on his strength. और उसकी शक्ति को लेना है। The Lord has got, you know, amazing power. और परमेश्वर के पास अद्भुत सामर्थ्य है। And we need to be transformed in the power of his might. और उसकी शक्ति के सामर्थ्य में हमें बदलना है। So once we are strong,
और एक बार जब हम ताकतवर हैं, then you need to put on the armor. फिर आपको हथियारों को बांधना है। Verse 11 says, put on the full armor of God that you may be able to stand firm against the schemes of the devil. 11वीं आयत कहती है, परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको। No partial harness. You have to be in the full, complete armor of God. और देखिए यहाँ पर हमें आधे अधूरे हथियार नहीं पहने, लेकिन पूरे हथियारों को पहनना है। And you have to stand firm. और आपको दृढ़ होकर खड़े रहना है। You are a watchman. आप पहरुए हैं। You are also a powerful watchman. और आप सामर्थी पहरुए भी हैं। And verse 12 says, for our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the powers, against the world forces of this darkness, against spiritual forces of wickedness in the heavenly places. और 12वीं आयत लिखा है, क्योंकि हमारा यह मलयुद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है। That means this battle is essentially not on earth. इसका मतलब है कि ये जो युद्ध है ये पृथ्वी पर नहीं है, but in the heavenlies. लेकिन स्वर्गीय स्थानों में। In Revelation 12, I had reminded you, a son is born and suddenly he is caught up to the throne of God. और प्रकाशित वाक्य 12 में मैंने आपको याद कराया था कि एक बालक जन्मा और वो एकदम से परमेश्वर के सिंहासन पर उठा लिया गया। And we know that the first interpretation is Jesus, how he rose to the throne of God. और देखिए सबसे पहला अनुवाद है जिसमें वो बालक जो है वो यीशु है और जो प्रभु के सिंहासन के सम्मुख पहुंचाया गया। But if you read, Revelation 3:20, Jesus promises his overcomers also will go and share his throne. यदि आप प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय 20वीं आयत पढ़े तो यीशु मसीह अपने जय पाने वालों को भी कहता है कि And those overcomers are the Zion. और वो जो जय पाने वाले हैं वो सिय्योन है। So there is a group that is maturing today. और इसीलिए एक ऐसा समूह है जो अभी परिपक्व हो रहा है। And they will rise mightily to the heavenlies. और वो स्वर्गीय स्थानों में बड़ी सामर्थ के साथ उठेंगे। And they will fight the spiritual wickedness in the heavenly places. और इन स्वर्गीय स्थानों में वो आत्मिक बुराइयों के साथ लड़ेंगे। That's why Jesus said, in Luke 10, that 18, I believe, yes, I saw Satan falling down like lightning. और इसलिए लूका 10:18 में प्रभु ने कहा कि मैंने शैतान को बिजली की नाई पृथ्वी पर गिरते हुए देखा। Now these mature sons rising in the heavenlies and taking their position. और अब ये सयाने बालक स्वर्गीय स्थानों में उठाए जा रहे हैं और अपने जगह ले रहे हैं। Satan will never find his place again there. शैतान को वहां दोबारा अपनी जगह नहीं मिलेगी। Hallelujah. हालेलुया। Praise God. प्रभु की स्तुति हो। This is your calling and my calling. ये आपकी और मेरी बुलाहट है। That's why I said this is the year to live, not to hear the word of God. You must enter into the substance of this word. और देखिए इसीलिए मैंने कहा कि ये जो वर्ष है ये सुनने का नहीं, ये इन आयतों को जीने का वर्ष है और आप इसमें इन आयतों में प्रवेश करें। That's why from verses 13 to 17, we need to we have the entire description of the armor. और 13वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक हम सारे हथियारों के बारे में पढ़ते हैं। When you get time, meditate on that. जब आपको समय मिले आप इसके ऊपर मनन करें। And verse 18, this is the battle that we need to be doing now with all prayer and petition. Pray at all times in the Spirit. With this in view, be on the alert with all perseverance and petition for all the saints. और 18वीं आयत लिखा है, हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो और इसीलिए जागते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनती किया करो। This matches with what we read in Isaiah 62 verse 6 and 7. और देखिए यशाया 62 की 6ठी और 7वीं आयत में जो हमने पढ़ा ये बिल्कुल उससे मेल खाता है। That's why I said the mature sons and the Lord Jesus Christ together, they are having a ministry in the last days.
और इसीलिए मैंने कहा कि जो सयाने बालक हैं और प्रभु यीशु मसीह इकट्ठे इन अंत के दिनों में सेवकाई करेंगे। What an amazing glory it is. और ये कितनी अद्भुत महिमा की बात है। And when that happens, और जब ऐसा होगा, there will be a glorious proclamation of the gospel and the revival, and the ends of the world will see the salvation of the earth. और देखिए फिर वहां पर परमेश्वर के सुसमाचार, राज्य के सुसमाचार की घोषणा होगी और एक बड़ी बेदारी होगी और जगत का अंत होगा। You know, places like Mongolia, it is like the ends of the earth. देखिए जगहें जैसे मंगोलिया, ये पृथ्वी के अंत छोर तक की जगह है। And we have an extension of our church there in Mongolia now. और अब हमारी कलीसिया मंगोलिया तक पहुंच चुकी है। And another end of the earth is like California. और अब कलीसिया का जो दूसरा छोर है वो कैलिफोर्निया है। And we have a dear sister there. और वहां पर हमारी प्रिय बहन है। And the gospel will go. और सुसमाचार वहां जाएगा। God is going to move. परमेश्वर बढ़ रहा है। And the watchmen will never be silent. और जो पहरुए हैं वे कभी चुप नहीं बैठेंगे। All day and all night. दिन और रात। I would encourage you, can we commit ourselves for as a time slot in the night so that और we can join with the Lord, we can encourage the Lord in glorifying Zion. और मैं आपको प्रोत्साहन के साथ ये कहना चाहूंगा, क्या हम परमेश्वर के लिए रात के समय प्रार्थना का अपना समय दे सकते हैं? Please find a time slot if you can do that. यदि आप ऐसा कर सकते हैं तो आप वो टाइम स्लॉट को ढूंढें। And we can, as a church, we can fill up the time slot in the night, because daytime many people pray, but let's at least if we can fill up that night time, that would be amazing. और देखिए दिन के समय बहुत सारे लोग प्रार्थना करते हैं, लेकिन इस रात के समय को यदि आप पूरा कर सकें तो ये अच्छा होगा। May the Lord lead us and guide us in this matter. और इस विषय में परमेश्वर हमारी अगुवाई करे। Praise be to God. प्रभु को स्तुति मिले। Amen. आमीन।